Bismillahirrahmanirrahim. Wa syarauhu bitamanim bakhtin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadits. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Wa syarauhu lan padha adol sapa ikhwah, menjual sapa ikhwah hu ing Yusuf. Ba'u tegese padha adol sapa ikhwah hu ing Yusuf minhum saking ikilah kafilah ini sing metu Yusuf ini. Oleh adol ditama dan kelawan rego bakten kang kurang. Enak isin tegese ingkang kurang. Tegese rego sing kurang daro hima tegese rupa pira-pira dirham ma'du datin kang kena den itung. Isrina tegese 20 awit naini wa isrina utawa 22. Wa kanu fi minaz zahidin. Wa kanu lan ana sapa ikhwah dulu tegese dulure Yusuf fihi ing dalem samaning persen iku minaz zaidina setengah saking wong sing ora seneng kabeh mesti ora cocok regane. Pajaat mongko teko bihi kelawan gawa Yusuf sapa asayaratu sapa kafilah digawa ila Misra maring Mesir. Pada mongko adol ing Yusuf sapa alladzi wong istara kang kulaan sapa lagi ing Yusuf bi isrina dinaron kelawan 20 dinar. Wa zaujaina lan sak pasang sandal wa taubeni lan pambilo. Wa qala lan ucap sapa alladzi wong istara kang tuku sapa lagi ing Yusuf ing Misra saking Mesir. Wa wa ta alladzi istara iku kitfir al-aziz iku kitfir sing dadi menteri. Maksudnya ada yang memiliki wajib namun menteri bukan raja bukan namun menteri. Limro'atihi maring bojone alladzi starau min Misra. Rupane Zulaikha. Pesene kitfir akrimi maswa. Akrimi mulyano sira wadon maswahu ing posisine Yusuf utawa ing derajate ikilah Yusuf. Maka malu tegese keberadaan Yusuf indana ana ing sandinge kita. Asa menawa-menawa ayan fa'ana poin manfaati sapa Yusuf naing kita. Aunat takhida utawa ngalap kita ing Yusuf kita alap waladan ing anak. Wa kana lan ana sapa kafir iku hasuron iku wong sing ora iso duwe anak. Wa kadzalika lan kono kabeh kamanat denalu kaya lan nyelametno ingsun ing Yusuf minal qatli saking pembunuhan wal jubbi lan saking dibuang ning sumur wa atofna lan maringi kasih sayang ingsun alaihi ing atase Yusuf qalbal aziz ing atine kafir atine menteri wau sing gumbaso penguasa Mesir sing gumbaso. Makarna maringi posisi ingsun Yusuf maring Yusuf fil ardi ing dalem bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Hatta balago sehingga tumeka sapa Yusuf mak ing perkara balago kang wis tumeka sapa Yusuf. Walinu alimahu min ta'wilil ahadits. Walinu alimahu lan supaya mulang sapa ingsun ing Yusuf. Tak ulang min ta'wilil ahadits sangking nakwil pira-pira impen. Ta'birir ru'ya tegese nakwil impenan. Adfun nute dawu walinu alimalu diatapno alamu qadare ning atase barang sing dikira-kira ana muta'alliqin ing ta'alluq bimakkan naklan makanna. Elimu malikahu tegese supaya maringi kerajaan ingsun ing Yusuf. Awil wawu utawa te wawu zaidatun zaidah. Wallahu ta'ala ghalibun dat sing ngalahno ala amrihi, dat sing menangan ala amrihi ing atase segala keputusane Allah taala. Layu jizu ora iso ngapesno kuwi apa seun perkara kuwi.
Walakin aksara nasi tetapi neute aja manusia walum te aksara nasi al-kufaru kerong kafir ulaya alamuna orang ngerti sapa kufar dalika ing mengkono-kono annahu ghalibun ala amri. Walamma balagolan semangsane temuka sapa Yusuf asyiddahu ing umur perkasane Yusuf. Wa te umur perkasa iku salah gunatan iku umur 30 tahun awa salah umur 33 tahun. Atai nama kau paring ingsun gu ing Yusuf hukman ing kearifan hikmatan tegese ing hikmah wa ilman lan kepahaman fikhan tegese kepahaman fitine ing dalem babagan agama qabla ayyub asad durunge yen to den utus sapa Yusuf nabiyan khalid dadi nabi wa kadali kalan kaya mengkono-kono kabeh kama dene nalu kaya males ingsun gu ing Yusuf najisi males sapa ingsun al muslimina ing mung sing nglakoni ihsan kabeh nglakoni kaapian kabeh li anfusihim kedhe awak dhewe ne al muslimin warawadat hulati warawadat lan rayu tong ridu menggoda ing Yusuf sapa alladhi wadon gua kang te Yusuf iku fi baitiha iku ing dalem omahe lati iya telati Zulaikha iku Zulaikha godho annafsi ing awak dhewe ne Yusuf. Labat tegese ngajak sapa Zulaikha minhu sange Yusuf. Aywaqiha yen to aywaqiha. Yen to ngumpuli sapa Yusuf ha ing Zulaikha. Wa qallaqat lan nyan apa nutup sapa Zulaikha al abwab ing pira-pira pintu lil baiti maring omah. Wa qalat lan ngucap sapa Zulaikha lagu maring Yusuf. Hai salam. Halumma tegese mrene sira, nglakoni sira. Walamu tilamu kitabine krana tabir krana jelasno wa fi qiraatin bikasil ha hitala. Wa ukhra lan qiraat sing liya bidomit tak lan dometa haitula. Kala matur sapa Yusuf ma'adzallahi. Kelawan jaluk perlindungan Allah. A'udzu billahi min dzalik. Tegese nyuwun bawah iso ingsun billahi lan Allah min dzalika sanging mengkono-mengkono perselingkuhan lho muaku Allah. Innahu sak temene kelakuan atau innahu sak temene majikan lanang maksudnya teng iki innahu sak temene majikan lanang ai ladi tegese wong istara kang tuku sapa ladi ni ing ingsun. Ote majikan lanangku iku Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Sayyidi tegese tuan ingsun. Ahsana iku bagusi sapa Robbi maswaya ing kedudukan ingsun utawa ing derajat ingsun. Makomi tegese keberadaan ingsun. Tuan lanang, tuan lelaki niku sae teng kula. Fala aku nunggu mongko ora bakal nyanate ingsun. Fala aku nunggu mongko ora nyanate ingsun niku ing ikilah Robbi. Fi ahli ing dalam keluargane Robbi. Inna usatune kakuan Aisyah iku layuk ora bejo sapa azalimuna kira-kira sing golem Aisyuna tu tegese wong sing zina. Walakot hamat lan teman-teman niat tenan sapa Zulaikha bihi kelawan ikilah Yusuf. Ya niat selingkuh. Kosoda tegese nejo sapa Zulaikha minggu sange Yusuf aljima'in jima dikumpuli. Wa hamalan yo nejo sapa Yusuf biha kelawan Zulaikha. Ai kosoda tegese nejo sapa Yusuf dalika ing kono-kono jima. Laula arroa diparil diandekan ora ningali sapa Yusuf burhana Rabbi ing dalil keberadaane pangerane Yusuf. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas sapa Ibnu Abbas. Musilah den gambarno lagu kemarin Yusuf sapa Yakub. Maksudnya abae terus muncul teng mriku. Padoroba mongko mungkul sapa Yakub sadro ing dadane Yusuf. Padoroba mongko mungkul sapa Yakub sadro ing dadane Yusuf. Fakorocat mongko metu apa syahwate Yusuf min ana milihi sanging groko dirijine Yusuf. Wajah pula olah tidak bila olah ulaja ma'ahayat ini jimak sopo Yusuf ing Zulaikha. Kadalika kaya mengkono-mengkono kabeh aroin aku merona ingsun ing Yusuf ayat burhana ing burhan ing keberadaan pengiran lo. Linas rifa supaya nginggono ingsun anggutangi Yusuf asua ing keelekan ayat khianat tegese ing khianat. Wal fahsya alam ing perilaku elek ayat zina tegese perilaku zina.
Inna saat temen Yusuf iku min ibadina wis tengah-tengah boro-boro kawula kita al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Kita ati ing dalam taat. Utawi mukhisin mukhlasin sami sampeyan kira asapan. Wa pikir atin fatsilam ayun mutarin kete wong sing pilihan kabeh. Wastabaqo lan padha balapan sapa Yusuf lan Zulaikha. Wastabaqo lan padha balapan kesusu maksudnya. Balapan sapa Yusuf lan Zulaikha al-baba ing pintu. Badaro tegese age-age cepet-cepetan ilahi maring bab sapa Yusuf. Oleh cepet-cepetan Yusuf lintirori krana menghindari Zulaikha, krana melayu. Lawaya hale utai Zulaikha iku yo cepet-cepetan melayu tapi litasab buti krana ganduli bi iklan Yusuf. Faham sakat mongko iso nyekel sapa Zulaikha tau gawe ing pakaian Yusuf. Wa jazabat ulan narik sapa Zulaikha ing Yusuf ilahi maring Zulaikha. Terus nanti suwat niku. Waqat datlan iso nyuwek sapa Zulaikha syakka tegese nyuwek sapa Zulaikha komisoru ing bajune Yusuf. Min duburen saking arah buri, arah belakang. Pas niku wa alfayalan mertuki sapa Yusuf lan Zulaikha. Wajada tegese mertuki sapa Yusuf lan Zulaikha sayyida ing tuane Zulaikha. Zaujaha tegese bojone Zulaikha dipethuki ladal babi ana ing pas depan pintu. Kamare ketangkep batak. Panas zahat mongko age-age bersina sapa Zulaikha sok suci nafsaha ing awak dhewe Zulaikha. Sumakolat mongko nuli ngucap sapa Zulaikha ma jaza uman arada bi ahli kasu. Ma iku sapa jaza uman utai dadi piwalete wong. Arada kang ngarepno sapa man bi ahli ka ing keluarga sira ing bojo sira suan elek dinan tegese ing elek. Illa isjana kecuali layak di penjara sapa man arada bisuin. Yuk bata diseten penjara sapa man arada bisuin. Sujina diseten penjara sapa man arada bisuin. Aw azabun layak untuk siksa alimun kang warakno, mulimun tegese kang warakno. Bi ayyun droga gambare Arab nyentos den pukul sapa man. Kala matur sapa Yusuf mutabarian hale wong sing membebaskan diri, sing mensucikan diri, maksudnya membela diri. Iya te Zulaikha iku rawadat niku sing rayu sapa Zulaikha ning ingsun anafsi sing awak dhewe ingsun. Wa sayyidalan lisani sapa sayyidun tukang sekti min ahliya saking keluargane Zulaikha. Maknane ibnu ammiha tegese anake pamane Zulaikha. Ruwiyat den riwayat napa anaku satemene ibnu niku kana ana sapa ibnu ammiha usil masing dalam gendongan mesti cilik. Tapi iso ngomong iki kamar. Pakola mengko dawuh sapa ikilah syahidun min ahliha. Dawe ngaten. Ingkana lamun ana apa komisuhu kambine Yusuf iku kuda kok suwe apa komisuhu mingku bulen sange arang ngarep kuda min tegese arang ngarep. Fasod takut mongko bener sapa Zulaikha. Wa te Yusuf nang kadipin setengah sange sing goro. Kadua ingkana lamun ana apa komisuhu apa bajune Yusuf iku kuda suwe apa komis min bulen sange arang isor. Maknane kolpen tegese arang isor. Maka dapat mongko bisa sapa Zulaikha. Bahwa te Yusuf iku menaso dina tengeng sing bener kabeh. Bala mar'a mongko semangsane ngerti sapa Zaul, juga ngerti sapa bojone Zulaikha komis sapa ing bajune Yusuf. Ditingali kuda ingkang suwe apa komis min duburin saking arang buri. Kala mongko ngucap sapa Zaul juga innahu min kaidikunna. Innahu sak temene rekayasa manane kauluki tegese pengucap sira ma jaza uman arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna, iku saking rekodaya sira. Kau lagi tegese innahu kau lagi tegese pengucap sira majaza uman arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna, iku setengah saking rekodaya sira. Inna kaita kunna sak temene rekodaya sira ayuhan nisa iku alimun iku gede. Sumakola mengkono dawuh sapa sinten Kitfir utawa apa jauh juga. Bojo sing lanang Kitfir. Yusuf wa Yusuf Arif mengo sira andal amri sang ikhlas perkara wala taskurulan ojo eling-eling sira ing ikilah perkara li Allah ya sia supaya ora sumrambah ora dadi menyebar apa ikilah hadal amr wa tasfiri lan jaluk sepura sira ya Zulaikha idam biki maring dosa sira innaki sak temne sira iku kunti ana sira nglakoni inat tengah sang wong sing salah kabeh atimina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Waslarolan dadi kuncoro apa al-khobaru khobar wa ta'alan terkenal apa al-khobar.
Ketika terkenal Zulaikha seneng budake waqo lanis watun fil madinatil wa'atul hadis. Waqo lan ucap sapa niswatun pira-pira watun fil madinati ing dalam kota Mesir, Madinati Misra, kota Mesir. Imro'atul azizi utawi bojone raja iku turawi iku demeni sapa imro'ah fatah ing budake imro'ah abda tegese budake imro'ah. An-nafsihi saking awak dhewene abdi. Atau anak di sayang awak dewe ne patah. Kode syagofaha hubba. Teman-teman ngeridu. Sopo Yusuf maksudnya nopon. Dadi ana seneng apa Yusuf ha ing Zulaikha hubban apane senenge banget tamyizun. Eta ora tegese seneng manjing apa hubbu apa seneng ning Yusuf siwa fakol dia ing telenge atine to jerone atine Zulaikha. Gila paru tegese daleme qalbiha. Inna satamne kita lana roh hae ningali kita hae Zulaikha. Kita tingali video lalin ing dalam kesesatan. Foto ing tegese kesesatan mubinin kang jelas. Bayinen tegese kang jelas. Biya sebab senenge Zulaikha iya yo ing Yusuf. Iya yo ing Yusuf. Iki kula terangaken terus. Wingi mun kula terangaken dulu satu-satunya surat sing Qissatul Anbiya niku dan sampai selesai. Bukan tentang ayat yang mutafarriqah, bukan tentang ayat yang itu namun surat Nawa Yusuf. Terus mulai cilik lahir sampai nyipi sampai tukaran khas keluarga ke dulur lihat, bukan dulur kandung sampai cerita setengah bayar yang mungkin bojo impoten terus macam-macam sampai terakhir mungkin jadi rojo. Nggih ngantos kepengin nang mati nang ketemu pangeran niku namung surat napa Yusuf. Kula nate mau kitab teng Asyifa karangane Qodiyah. Ngeten dan ini cerita sing wingi-wingi kan pun iki cerita serius. Kata Qodiyah begini. Ujian terberat manusia itu para nabi. Maksudnya terberat itu ngeten, bukan semuanya terus berat ekstrim, termasuk yang berbau, ini esek-esek berbau seks ini. Artinya begini, untuk menjadi wali itu kadang dicoba wong wedok, ini rawan. Padahal umpama lulus dadi wali. Tapi seorang nabi yang bernama Yusuf dikorbankan Tuhan dengan tanda kutip, dikorbankan Tuhan sebagai contoh betapa dia nabi itu juga manusia dan mengalami hukum-hukum manusia. Ini disebut walaqad hammat bihi wa hamma biha. Karena Zulaikha sebagai manusia dia seorang cantik, menarik, setengah gaya. Seorang bahasa kasare gatelan, dibujuk empotek. Ketemu pemuda ganteng. Sebab itu ketika perselingkuhanmu meh konangan ketber konangan bojone dan terbongkar nak sing karep iku bojone. Jadi ku Zulaikha ketber maklumi, mau muni arik an hadza wa tawfirin apa? Iya. Yo wis tok iki cek-cek mari perkara. Yo cek kowe wis pura ning pengiran. Gak muring-muring. Mergo sadar dene napa? Jadi orang muring-muringnya kok orang krono sabar iku gak, tapi krono dene napa? Jadi wong ora muring-muring ora mesti apik. Mergo tau di enggak ana wong lanang bojone selingkuh ora iso ngamuk, pancen ora iso ngekek pengadilan. Lah dene melu mangan hasilnya sing wedok gak repot. Terus niku pun kuno. Yusuf dikorbankan Tuhan untuk mengalami masalah-masalah yang peka, rupa-rupanya urusan seks. Sehingga menjadi sunnatan mutabah, menjadi sunnah sampai ila yaumil kiamah. Ujian-ujian dari wali, dari ulama, dari apa saja. Ini masalah umum. Dan itu tidak selalu rumusnya dijauh. Ono sing diselesaikan lewat politik, ono sing diselesaikan lewat juhud poso, ono sing diselesaikan lewat wujud judes di berbagai dimensi. Tok rumah kan ini pernah macam-macam dengan berbagai cara pandang manusia. Ini mungkin yang belum jamaah diketahui ini masalah Zulaikha cerita sekitar. Beberapa kali cerita tengah cilik. Ketika
ketika Nabi Yusuf syahwat dan Zulaikha itu sebetulnya bagi Tuhan tidak masalah, tidak menjadi aibnya Nabi Yusuf. Karena desain manusia, wong lanang itu didesain awal fitrahnya memang senang wong wedok juga sebaliknya. Sehingga ketika Yusuf ingin selingkuh, niku mek pengiran dianggap normal. Karena dia seorang nabi, ini waktu wonten cerita wabuk bapake walhasil terus tawar hilang, wabuk itu bapake niku menulisan mukjizat. Tapi dibalik itu wonten cerita ngeten. Suatu saat malaikat itu mensomasi Tuhan, ya Allah, yang benar aja kalau manusia jadi khalifah Tuhan. Jadi pengiran malaikat saya kita ngomong, aku dua wakil yang dulu. Ini jadi yang dilardi nopo khalifah. Sinten Gusti wakile jenengan manusia. Takone, masa manusia yang reputasinya atas alufiya majusidu dia wasikut gimana? Gusti, masa manusia ya Gusti? Iya manusia. Kita ini kan lebih suci karena kita sering baca tasbih, baca tahmid. Manusia itu senengannya rese. Wah, jadi pangeran orang dijawab, wah ini alam mana tak lamun. Aku berwira di bangku. Malaikat kalau yang tetap ratimu, ini disebut malaikat Harut Marut. Malaikat paling kasus di Harut itu. Jadi Harut Marut. Yang benar aja Tuhan. Kalau orang itu tidak mesti baik, itu sudah jadi khalifah. Iya, menurut saya lebih apa dari pengiran itu lumayan menungso. Tapi gelem nak jajal. Gitu. Kowe ora tau selingkuh, ora tau merkosa wong, mergo kowe ora tak kei nafsu. Dadi wajar ae kowe ora ono grenge. Lah mung tak jajal tak wani. Nggih Gusti. Tenang, harus marut dan swarga di kei nafsu de pengiran. Didono ning bumi. Lah pengiran yo kok. Medun pertama iku pas ono itu aduh. Abe harus marut langsung diperkosa. Langsung napa? Diperkosa. Dinyek lah pengiran. Menurut saya itu nak ape merkosa ngenteni godho barang cek ruwet. Kowe langsung nganbala. Jadi dia ape menurut saya ape dino SMS. Terus kenalan, ngeteri apel cek ruwet. Cek napa? Kowe proses. Kowe langsung. Jadi parah kue, parah nopo, nuangi darut maksud. Nah, kita pendeti malaikat mana? Kue itu rai tau, kan dibatal. Jadi eksistensi malaikatnya, status malaikatnya nopo dibatal. Mulanya harus marah itu malaikat sing kayak contoh Quran. Wa unzila alal malaikat ini bila bukan nopo. Itu dianggap malaikat sing gagal jadi nopo malaikat. Sebab itu cerita Nabi Yusuf itu terus unggul, pangeran bangga. Ora bangga be kowe lho. Cerita bangga be Yusuf. Delok lho. Wong ape selingkuh dhewean ora konangan ora sida. Berarti bagane pangeran ngenteni meh terus ora sida. Ah, berarti sing sida-sida ora sida dibanggakno malaikat. Jadi pangerane bagane mergo meh hampir terus tidak ada. Lalu sampean timbang wiridan ping 1000, maca la ilaha illallah ping 1000 iku antuk merah itu, iku luwih cepet dadi wali, paham. Lho niki tenan, syaratnya ra itu lho. Syaratnya ra itu ya syaratnya menarik. Wis pokoke sing wedok ya wayu ya gelem tenan. Jadi nak sampean rong tau dicoba ngono iku ya ora jinane urung prestasi, paham. Kudu meh, ya kudu napa ora itu. Mergo malaikat dijajal harus marut gagal. Sing manusa sing sida ya napa? Gagal. Dan itu sampai Nabi ngendikan niki cerita hadis sahih. Ini kan urutane menurut cerita niki sing cerita hadis sahih. Sab'atun yuzilluhu wa fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Nanti ning aras ning gone orang-orang masyar. Iku ana wong sing diupi-upane pengiran. Ketika orang lain tidak ada atap sama sekali. Ini termasuk seseorang pemuda. Da'athu imro'atun datu jamalin wa manjibin. Pemuda yang digodoh tahu itu wayu menarik. Pas sampai gelem muni ini apa? Oh, gak itu aku dino. Pengen. Di syaratnya rasido ya orang yang godoh, paham gitu. Jadi Pak Mustafa ini rapati deto. Mereka orang tahu orang yang apa? Godoh, paham gitu. Orang deto. Buatan-buatan lebu ini. Jadi dia ini rajina dihitung kayak waktu rajina bewet pokoknya dianggap barang rano nafsu ini.
Tentu manusia tidak dihitung berpahala saat dia tidak zina pada kambing, pada ayam, pada pohon, pada batu, karena tidak ada sahabatnya. Justru dianggap meninggal zina bergono nopo. Mengenai kalau nanti cerita dengan Jibril, ada seorang wali, dulu ya Allah, pulau niku nampak orang itu seneng banget. Buat jenengan hilangi sahabat pulau, dan pulau rata zina. Jawabnya pengiran, nak sahabat tak hilangi, kira tak tulis perkara ninggal zina. Itu kode karo kowe rajino berwatu, kode-kode rasa. Ya, mari tak itu gajaran, kowe berjuang ninggal ngempet. Jadi mari berjuang ya napa? Ngempet. Dan ini cerita, konten cerita Malik, ini kisah hadis yang masih putar hadis. Ada seorang Bani Israel, ini di misalan wahyu banget. Udahnya gue sentak ngamen, supaya pemuda di kawasan itu gak ngami, gak nyenengi misanane, berapa dibagi. Bedino tahan kowe itu, dia kerja apa saja demi biaya misanane. Dia rakyat lah, mau demi ben tertutup untuk lelaki nopola. Suatu saat misalnya mulai curiga, Mas sampean kok ngapian be aku terima misalnya. Beri cerita, aku seneng kon. Bareng waya pacet tuh, nggak ada makanan, nggak ada apa, tinggal ngekei mangan modelnya. Bareng keluarganya udah kelaparan, iya tapi ada syarat itu juga tak kumpuli. Akhirnya karena terpaksa dan sebagainya, tapi itu mau. Pas pun hujan badai bersetubuh, dia yang punya, sudah itu ngamalku tak pas no kafe, aku itu kira. Nah, ini ceritanya kajian. Suatu saat pemuda ini mengalami satu peristiwa, sampai kancane kali, berarti pemuda 3. Ini bisa dicipta, tenggiru gunung, berbubuh, wonten hujan, terus gunungnya tertutup. Terus dicipta juga ya Allah, pulau ini masih ada 6 sampai beri-beri, masih pulau, nah panjang itu saya. Pulau Tulungi, panparo jatuh jatan, terus wonten apa gunung buka satu. Sing kita, ya Allah pulau ini majikan. Pas dua pulau pai satu kambing, minggat, coba tembus. Wedusnya itu keluar rumah. Barang keluar rumah nanti berpuluh-puluh tahun, menjadi pirang-pirang nanti Mabelal Jabalin. Barang buruh teko. Pak majikan, aku tidak tahu untuk apa wedhus itu. Iya, wedhus itu. Tak jaluk. Kulo upah dulu bisa ngono 100 200 perak. Lho kok ngene aku pas itu pakai 200. Lah kowe terus ilang tak rumah sama anak terus iku pek kabeh ngono anake wedhus semene. Mboten ngenyek ora pek kabeh nyen anake wedhus. Mati aku sa. Ya Allah, jika saya ikhlas mengamalkan itu demi jenengan, maka terimalah. Terus fan parojat hujatan. Terus nopo terbuka 2 pintunya. Sing kita niku wae. Dalil waline mau modal ngemper. Lah niki nek sampean kepengin niru sing tau nakal-nakal iku dadi wali ra usah wiridan, ra usah sedekah. Kok cukup ora tiba, Bang? Cukup napa? Lho tenan iki ana, cukup napa? Ora tiba. Sing ketiga nih, Gusti, kula niku budina lomo ing misanan kula. Wes kula napa koi kula sedekah. Tujuan kula bentuk niku. Ben napa? Bentuk. Bareng pas bentuk kula ra sida demi wedi jeneng. Enton fan parojat kulo ampun tek kabeh. Berarti sing sitok modal sedekah, sitok modal waliden, sing sitok modal apik embek napa karyawane, sing sitok modal orasi. Ini penting kula aturaken karena selama ini orang merasa ibadah itu kalau istighosa, kalau thariqah. Ibadah dalam Islam itu hanya 2 itu. 1 fi'lul wajibat, kayak kita sholat, kita zakat. 2 tarkul munkar. Jadi kalau kita tahu mungkarat itu ya cepat juga jadi wali gitu. Asal ora sidonan, syaratnya mau ora sidodok. Tapi masalahnya sebagian kan sido tenan, itu mari perkara juga. Paham ya? Dan ini kula aturaken. Dan itu dalam legenda Nabi dikorbankan dengan tanda kutip, yaitu Yusuf ngalami tenan, paham? Ora sekedar teori ngoten. Jadi berarti dadi Nabi ngono iku tenan. Tahu dialami. Nah, Abdul Qadir kan enak. Beliau Sultanul Aulia, orang suci, segala perjalanannya suci. Enggak pernah dikorbankan Tuhan, tahu ngalami begitu, paham ya? Jadi gampangannya enteng si Abdul Qadir, ngoten, paham ya? Lu isen lho wong tahu ngalami ngoten niku napa?
Artinya cobaan Nabi Yusuf lebih gede dibanding Abdul Qadir karena beliau dikorbankan untuk pernah ngalamin wahaman apa? Biar dan paham ya. Nanti Abdul Qadir jadi wali kan mulus, paham ya? Mulus kemana ya beliau soleh mulai cilik ya soleh, ya terus soleh terus. Nabi Yusuf diangkat jadi wali tapi enggak mulus. Coba yang sifatnya di kriminal cemplung sumur ya tahu, intimidasi figure ya tahu. Lo lagi ambekan TikTok, lah bebas dicoba setengah bahaya, tidak selingkuh. Bareng coba selingkuh rasido kan wis sukses loh, ngedari selingkuh. Lo malah di penjara atas tujuan selingkuh. Mergo bareng kepapatan majikane sing lanang sing wedok cerdas. Cara jenengan ati Yusuf diapakno? Mosok kepen nyelingkuhi kula sebagai keluarga bojone jenengan. Iya lho, cari Yusuf. Dia ngajak malah aku sing ditu. Duduk di penjara. Jadi nasibnya lah terus bercemplung sumur, berkorban seks, baru pun apa di penjara. Wes mau tak kamar be om abu-abu, orang pusing. Jadi kalau baleni malah sebetulnya kenapa Nabi itu dianggap aghamun nasi balaan karena dalam banyak hal bahkan beliau itu menjadi korban percontohan termasuk misalnya Abu Yazid Al-Bistami, Abdul Qadir Al-Jilani itu tidak ngalami, meskipun beliau-beliau ini wali, tidak ngalami dites pengeran nganti ngono, paham ya? Paham ya? Lah Nabi itu dikorban, nganti ngalami dewi, Muhammad dia ngalami apa? Nabi Yusuf si apian, yang paling parah Nabi Daud. Muat parah benar kena itu. Nabi Daud itu bujur sangat bersong. Baburan sang mulo songo rasa piye kudune lengkap to. Pinten sangang mulo. Rasa piye kudune lengkap. Lho niku ambek bojone menteri niku ora iso ora seneng. Wis tenan. Ngerti kandhani penasihat, tapi jenengan mergadah sang mulo songo ya tapi ora kaya iku. Karena kuwatan ora kaya iku. Lah niku teng ngene cerita kitab-kitab nanti iki boten hati soe. Ya bodoni tapi ora ono cerita liyane, artinya ora ono dalile tapi ulama tafsir nganggo iki kabeh. Ya ora mesti bener, ora mesti keliru. Ini tengene kitab-kitab diterangno Nabi Daud pas wiridan. Jadi ini sudah menghindari wiridan. Berdua wiridan. Wiridan ono walang mat nang blek teng jendela. Walang ini kok api, walang kok dibedak. Bedak ke walang ya pinter mlayu. Udah mulai, walangnya mau di kepentingan, apa memblok ning sumur, sing ana wis udah aduh, ketok kepentingane walang, tenang. Walang dibedak, pokoknya kelimake untuk sumur, sing ana wedok napa? Aduh, iku Imratu Rian, bojone menteri. Mun kasil-kadate ilang walang itu. Nabi Yusuf ganti bab, Nabi Daud ganti bab, wis ra eling walang. Eling sing napa? Lho niki tenan. Aman ini, mesti lalai-lalai nganti penasihatnya yang ngandani iya, sangat pulang sama bujung terapi, rana sing koyok iku sesuai kuat sing lanang diceluk mugo ya mugo bujung kok bekas ya tak hijau nih tapi kok tak rapi ya, menterinya sungkan tuh, menteri campur santri tapi nanti kok pun jadi kita gitu, nah mungkin yang betul apa-apa, tapi kalau pikirnya sungguh, ya pikir aja. Nah pasti pikir itu konten peristiwa Nabi Daud itu karena seorang raja, istananya itu ada 7 lapis pintu, 7 lapis pengapalan, 7 lapis nopo pengapalan. Pas beliau di istana, pas tenggene itu pengamat pribadi dibujuk wonten 2 orang. Ini disebut Fafazi Amin, ini disebut nopo Ittasawarul Mihrab. Iddakhalu ala Dawuda fafazi anapa minggu. Kenapa Nabi Dawud kaget? Normalnya tamunya raja itu prosedur lewat pengawal, lewat macam-macam. Itu keamanan dalam keadaan siaga. Tahu-tahu ada 2 orang di depannya. Nabi Dawud kaget. Wong itu sono dulu piye? Kata orang-orang itu qalu la takhaf, jenengan rasa kaget. Nabi Dawud ya tenang mawon, duduk di istana, santai mawon terus. Ini Nabi ono kuwi iki Utsman ibn Affan ini kula bersaudara Tuhan karena apa jadi kita kulon di dulur kulon di wedhus sangang pulau sama kula dhewe sitok di jalur cara jadi kan
Nabi Daud pede, wah, gue atar gubernur, bisa ngampulah songo, ana duwe sitok tidak, pun ngoten tenan, yo semuanya dulur gubernur. Bareng ngoten sing loro nggih pun nak ngoten kula pamit. Bareng pamit ilang. Nabi Daud eling lho iku ora aku. Lha iku ora aku nuwangis. Terus sadar tenang, terus batal wae. Gak itu, enggak itu PPN. Niku sing disebut inna hadza akhi lahu rizqu wa tis'una na'ja wa li na'jatu wahika faqala aqilni wa ajani fil kitab. Dulur kula iki diwetes 99. Lho kula iki tak iku digawe. Wis ngono dekne menang. Tapi jawab dia pede kala lakon dola maka visuali na'jati ka ila ya. Pun tak orang dulu, dia takang bulan songo, kau ijek jaluk sing duwe musim. Dari malaikat boro kodor rosul ala nafsi, ya wes keputusan ibu ya kau yang gua alami kecil. Nabi Yusuf, iwazon nadawudu, Nabi Dawud, iwazon nadawudu, an nama fatannahu, pastal para robbau, wa qarraraki au, wa anak. Akhirnya Nabi Dawud nomadis sujud istighfar. Bareng dene istighfar lali tenang, ambil ayunya bujuni uruja lali tenang. Nah pengirani ya seni, nak uang wis lali, Uria ditelur, gak situ dong, gak situ. Uria gentena, mikir tentang mulai. Nabi Dawud kadung seneng orang itu. Akhirnya tetap dibekal, pun jenengan menirasi dolah, tapi mengkadung. Ulah kena. Jadi Nabi Dawud dia tobat, akhirnya tetap mentok. Ya pangeran ya lucu ya, dia tobat akhirnya tetap apa? Entuk. Betul sing praktekno ora ning awak-awakan kok. Ya tobat, tapi akhirnya apa? Entuk. Walhasil kilai bahkan sing dadi ibu Nabi Sulaiman sing bojo tuan guri niku. Rata-rata riwayat darani Sulaiman itu lahir saking ibu sing mulia. Jadi ibu hasil produk rawon adus. Mulane Sulaiman anak yang bapake duwe status lumayan parah meneh wis aku. Ane bapake parah anake luwe napa? Bedane nabi rapi ngono tok. Ya parahe padha. Lah artinya gini saya ulang lagi. Kalau si Abdul Qadir Abu Yazid Al-Bustami untuk jadi wali enggak perlu dikorbankan Tuhan untuk contoh-contoh sing jorok. Nabi Dawud dikorbankan pengiran ini lho wong lanang nak wong adus ra iso turu. Pemenang Imam Mustofa iki contoh. Lho kira-kira kita sendiri tidak punya lho nyali dadi korban dadi napa? Kok keyakinan kula apa contone rugen pas adus cuma kal tenang. Ora usah ruwet-ruwet lewat sinten Uria yo dipegat dikawin kok. Itu susahnya jadi nabi. Bahkan kadang jadi percontohan kesalahan. Itu kan komali kan yo isin, wong mau digawe contoh apa? Kesalahan. Meskipun akhirnya cara akikah mimba fi hasanatil abrar sayyatul muqaddam. Contohnya Nabi Adam. Nabi Adam jadi nabi pilihan tahu dia salah. Mergo Allah menitakan swarga iku ora kena didamel anak pinak. Padahal Nabi Adam kepingin duwe anak putu Rasul. Ciri utama Rasul iku dadi nabi. Nabi dakwah, ciri utamane dakwah iku ana wong nakal. Swarga ora iso nampung wong. Akhirnya Nabi Adam ditegur salah, dikir ning bumi. Bareng bumi ana wong nakal, ana wong macam-macam. Kasil anak putune dadi nabi. Sementara dia dadi nabi ana wong nopo? Mulane kalau bolak-balik matur gerumat dadi wong sing tukang jaluk donga ning pengira. Kali Gusti kula ben dadi polisi sing sukses, saged nangkep penjahat. Niku nak pangeran nyebadani donga ndadekno sampean polisi. Tapi pangeran nak penyebadani gelem ra gelem kudu gawe penjahat. Bareng digawe penjahat kuwi iso nangkep. Mergo nek ana penjahat donga berarti ra mandi, ora iso nangkep napa? Foto gendong Gusti kula ten dadi wong alim sing manfaat. Iku nak disembadani gawe wong alim roken Mustafa dike bodoh kon ngaji ku. Berarti gawe wong alim tapi ana korban ana sing digawe napa?
tapi akibatnya buruk. Akibatnya apa? Sekarang saja yang kita lihat, dulu ketika Pak Harto itu represif terhadap pondok, itu kan kiai itu mau kapan ono sistem pemerintahan sing wong kiai. Ketika Pak Harto akhir-akhir seneng kiai, pejabat TNI seneng kiai. Ya potensi kesalahan sekali salah bareng-bareng kiai berpejabat. Jangan-jangan keakraban kita lebih berisiko pada agama ketimbang zaman kita ada begitu nopo. Potensi riskannya sama, paham ya? Potensi riskannya apa? Waktu balik, tapi itu ucap nakal, ini lagi para kiai. Jadi nakal kan para kiai apa? Gue harus nakal para kue nang kedopo. Terus menengai, pokoknya kabel kertanya pengiran udah bawa komentari nemen. Jadi nak ngomentari ngene, wong udah nakal, orang para pengiran. Mereka nabi pengiran orang ngarah selingkuh aman, gitu, geman, gitu. Jadi menamani para kiai. Iya, jadi bahasa agama kan gitu. Orang wong nakal itu ora parang pangeran. Bocah itu lodor nakal, mari rasa gelempar kiai. Iku beli bahaya, lho nak parang juga bahaya, Pak. Tingkat imane piro, paham ya? Ora usah muni kok oke muni. Mari kudu nakal, ora gelempar pangeran. Ki muni ngono wae, ora usah muni kiai, Pak. Kena pangeran kan gak bahaya. Ora ono potensi selingkuh. Kadang kita kan, marilah gelem parti ayo, jajal lagi parti cero gitu. Wah, apa lagi versi? Kemudian versi itu jadi terkenal usul. Jadi pencaman betapa susahnya jadi nabi. Uang kok dari contoh kesalahan. Jadi contoh apa? Kesalahan. Kita dari ini ceritakan versi itu dia usul. Dia murid sudah suami berkafir sambil usul. Suwetan itu. Kakuati kudu akhirnya suruh setan turun tangan iblis. Walaupun betul sakit. Dari profesor dari iblis ya takut dewi. Jadi walhasil dari ini belum jadi suwan diku. Nah kiai ini tahajud 10 rakaat, saya ini 20. Nah kiai ini foto Daud, saya ini foto betina. Pokoknya ratau menang. Kiai ini lomba ibadah atau apa? Gak tahu. Jadi saya tahu ini. Coba santri ku ibadahmu ratau kalah gak? Gimana? Ya ini soalnya tahajud setengah malam, ini tahajud full sampai situ. Wah, ratau menang ya. Kuncinya apa sih? Sampai cerita. Nih gua, pulau nih nanti mati ya. Yang pulau sholat tahajud, pulau liling masjid pulau tambah malik lagi. Pulau pulau kesel liling masjid pulau tambah. Mau punya kuncinya dia juga mulai begini. Dan aku pilih. Dia aku juga nanti mati ya. Mulai nakal. Ini cerita-ceritanya ulama. Sampai percaya kena orang yang kadang cerita. Jadi orang kita apa? Benar orang hati jelas kalau orang. Apa itu? Zino. Gede. Nah Zino kita ni apa? Mata ini. Cuma gede ni. Coba mata. Menfly lah. Nyambung. Wah, tak mendingan. Hasil pilihannya dia kasih tahu ngeflash, apa? Nyambung, ngobrol. Tidak nih warung remah-remah. Ngeflash loh janji, pak ngeflash mau. Bareng boleh ngeflash kalau ada orang mulai bisa anggur nakal di Joko Ngwedo, di Joko Timber. Sing lanang kok muring-muring di pantai. Jadi kok ngeflash. Akhirnya dosa merkosa dina yo kasil. Dosa mateni yen apa? Mulanya ulama oke banyak yang menentang bahwa dosa terbesar itu mateni bariku zina, bariku mabuk. Banyak yang menentang. Diwolak walik podo. Mergo asal usule mudah bunuh karena orang mabuk. Coba kecelakaan di jalan itu mayoritas karena faktor mabuk. Mabuk itu dari niat tidak bunuh saja bisa membunuh karena mungkin tanpa kesadaran akhirnya nabrak orang. Itu ini kalau cerita akhirnya berarti itu gagal jadi dia. Nah, nak khusus para nabi itu dikorbankan untuk contoh-contoh begitu. Tapi dia selamat. Ya, tapi isinya kan harus jadi contoh. Jadi sepanjang sejarah ila yaumil qiyamah wong ngenang Nabi Yusuf iku ya wahaman apa? Jadi dia ini dikenang seorang lelaki ganteng sing digoda perempuan setengah bayar sing dia lu tapi tetap dikenang wahaman apa?
Tapi apa? Kenapa Nabi Yusuf mendapat derajat yang spesial di mata Allah akhirnya? Setiap wong sing tahu zina, sing tahu nakal, sing tahu ra bener, tetap inspirasi tobatnya adalah Nabi Yusuf sing tahu masalah wae ditampa tobat. Lagu sirrun min asroillah niku Allah piyambak sing kabeh semangate wong sing nakal tobat terinspirasi Nabi Adam. Lah ya Nabi Adam sing tahu salah diusir saka swarga wae itu dadi nabi. Akhirnya semua kesalahan Nabi menjadi inspirasi dan panduan bagi mereka yang pernah salah dan ingin coba. Tapi kan berat karena dicontoh langsung. Sing mari resiko bagi Nabi itu kan dia ngalami langsung jadi person. Misalnya gue ngandani wong sing sabar anak mati. Dari sakile anak mati ujuk ben dadi durung, dadi celengan ning akhirat. Gue ngandani ngono enteng anak dhewe ra mati. Lah Nabi Muhammad ngandani ngono contone anake mati kabeh tenan banget. Kanjeng Nabi putrane mati cilik kabeh kecuali Fatimah Prawara. Kanjeng Nabi kita ngalami tenang. Begitu juga bojo Judes, Nabi ngalami tenang. Aku mulai wae Aisyah kudu muring-muring, turun ning lawang tenang. Bojo pas kudu muring. Temantang tenang teng lawang, pusing tenang. Allah. Lah Nabi Ibrahim sama delok teng tarik-tarik. Dekne seneng Sayyidah. Mergo amat. Ciri utama bojo iku nak ayu nek amat ku sopan. Nah anake wong terhormat yo ayu tapi judulnya gak karuan. Siti Sarah atau Judes wae. Ibrahim wis seneng ning gajah. Akhirnya belum ragil dipisah. Siti Sarah tidak kok Palestina. Siti gajah tidak kok Budimak. Wedi ngadepi dua Judes tetap nopo ngalami. Jadi contoh. Loroten. Aji Nabi kita Khadijah niku umur kabundut. Tapi satu-satunya istri yang lahirno turunan itu namun sinten Khadijah. Ketika beliau wafat iki sering nganggeran temu Iman niku sapa sing suarane kok Khadijah. Mergo kancane Khadijah. Nggak kanthi Nabi gadah cara sakniki mayoran nyembelih kambing. Aisyah aja lali kanca-kancane to Khadijah. Aisyah gak terima. Kanjeng Nabi jenengan sampe nyebut wong elek tuwek padahal mun digenti sing nom rawan lho parpane sinten Aisyah. Jadi kepengin marno Aisyah. Kanjeng Nabi mulai gak tau ngelem Khadijah. Gak tau ngelem sinten Khadijah. Fatimah gentenan protes. Lah iya, Kanjeng Nabi ibuku dinyak tuwek elek kok gak bela. Kok malah meneng ae. Jadi kepengin tok atine Aisyah disomati sinten Fatimah. Kira Aisyah di atas angin, kok dia kebujuk paling ayu. Akhirnya Kanjeng Nabi mari Fatimah. Ini loh, dan Fatimah mari ora pokol. Aisyah bin mari gak pokol, dan gak sombong, kandani. Yo, gue panjang yo ayu yo perawan. Bujune Kanjeng Nabi, paling disenengi Kanjeng Nabi yo gue. Tapi sayang mesti kok. Ibu roh untuk Joko. Gue perawan ayu, terima untuk duduk. Wah, semua lemah Aisyah. Semenjak itu ratau ngenyek sinten Khadijah. Bicara tuwek umur 40 tahun. Untuk Kanjeng Nabi pas jakane selawe tahun. Aisyah perawan jarene paling ayu trimo untuk duduk Kanjeng. Nah. Mane Fatimah diwaraine lho. Ben Aisyah mari kandhani cetok ibuku. Khadijah rapat ibu sinten Sayyidah sinten Fatimah cetok ibuku iku rondo untuk Joko. Kowe iku perawan jare ayu trimo untuk dan itu Aisyah terang kalau meminta Khadijah. Artinya apa? Nabi juga jadi contoh betapa tidak mudah memanage keluarga. Kepengen nyeneng noiki, ngurukek noiki, nyeneng noiki, ngurukek. Ya rano baik. Ya sampai ilawafati, sampai kabun. Dan itu normal dalam sistem basaria. Itu normal. Kadang kita ingin semua jadi kiai karena keluarganya ideal, ini itu sopan. Sampai sing lanang rawani bantah. Nurut anak itu nurut itu rawon dono itu. Lalu keluar alhamdulillah termasuk kiai yang paling boten kepengin.
Jinan nang toko-toko kula dereng nate ngomong ke bojoku ge kopi nang mboten loro. Nggih tak gawe dhewe. Nah teko ya teko ya atus bariku ge kopi dhewe ge jam. Demen kecewa. Demen apa? Mbek ana pas waras yo hormat tenan, pas ra waras ngamuk malah lara ati. Kula be anak ge ngoten, mboten nate ngongkon ngatur-ngatur mboten. Kalau tak dengar pengiran Gusti, kalau melok ngatur orang sing ngatur tetap jenengan, jadi kalau orang melok-melok, jenengan sing pengiran sing tanggung jawab, gimana pak? Jenengan. Ya karena kalau banyak syarat, nanti kita akan banyak kecewa. Nampun dia. Atau mau anak kan berdua, bayang nol mau sambut bujuni, sebelum bujunya turun muara, tanpa itu digugat mau ngamuk, malah lorot. Penduru, ketika kopi, bariku rokokan, ujung tangis, masa itu kau ya, ngoten kan pun, gak usah apa repot. Kadang kita pakai standar ideal, istrinya juga bayang ideal, sing lanang teko bawa duit, bojone bayang ideal, sing wedok nyam, jebule podo meleset, sing lanang teko ya ora bawa duit. Bayangane sing lanang dhewe kok ngorok ora nyambut, Dik. Kan demen apa? Kecil. Nah, nabi-nabi dulu tidak begitu, tidak ada target-target ideal dalam sistem nomor keluar. Enggak Rasulullah itu bolak-balik ngalami ngoten. Sampai nanti beliau itu azam bagi megat bujune nate. Ini itu ketika Nabi merasa bahwa futuhat setelah Nabi futuhat setelah beliau kaya makmur, niku nyongkone bojo-bojo itu hanya Rasulullah. Sehingga garwa-garwane ya Rasulullah dulu kita miskin ya mangan roti dino boten dino mangan juga boten apa-apa. Sekarang jenengan futuhat sudah kaya, masa gini-gini saja. Padahal perasaannya Nabi sebagai tokoh dan beliau sadar bahwa ghanimah itu tidak milik pribadi, beliau merasa tetap miskin. Ya, ketika melimpah harta dari Mekah, dari Khaybar, tetap merasa miskin. Akhirnya kan Nabi, yo tak turuti, tak turuti, tak berbukarat, tapi umat tikunna, wasar tikunna tarokan, jamilah. Tapi kita pekat. Wong kowe rabi aku jadi krono dunya. Tapi nak kowe rabi aku krono aku Rasul, yo terus nabi meriamnya bojone Nabi digertak. Nggih ya Rasulullah kula rabi jenengan krono Rasul kerelah. Jadi Nabi sendiri itu juga gak mudah mengendalikan istri-istri ini, terutama badal futuhat tahu tema makmur. Masa jane mengendalikan istri zaman kita miskin lebih gampang. Cuma anak marah teman-teman itu angel. Tapi nak tugas teman-teman dia luweh napa? Dan itu Nabi semua ngalami dan itu tidak masalah, tidak itu normal. Sampai ayat ingkuntum naturinal hayatad dunya wa zinata fata'alaina umattikunna wa usarrikunna sarohan. Wa ingkuntum naturinal wa rasulahu wadaral akhirata fa innahu a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Juga ngalami polemik itu. Akhirnya Aisyah ditakoni, apa kowe mulai sik takok bapakmu nerusno rabi be aku tahu milih dunya apa milih rasul. Aisyah tersinggung. A'alaika astasyiru ya Rasulullah. Masa urusan milih jenengan sampai dunya kok kula butuh musyawarah bapak. Saya putuskan sekarang juga milih jenengan. Akhirnya Aisyah muni, ikhtartu kaya Rasulullah. Terus liane ya ikhtartu kaya Rasulullah. Jadi Nabi kesempatan. Maratlah waktu. Dia kaji Nabi maratlah. Dasar Nabi malah gaji malah dua ahli miskinan wa amin dengan miskinan tutup tetapi. Bujum diatur ngono ya tak kok balak wong minta minum tak. Tapi kula bojo kula tetap latih. Kula tuh alhamdulillah tetap latih. Hanya tak latih nggih. Kula nu pola hidup secara pribadi itu ala wong miskin. Nggih biasa kula bawa biasa nggih nganggo standar omah. Mergi kula ulama, sampean ra kudu niru ra kuat. Kula yakin. Tapi harus ada yang berani mempraktekkan gitu. Wiling-wilingan. Nah, Nabi juga pernah ngalami begitu. Wiling-wilingan. Bahwa itu pernah ada dalam sejarah. Nomor satu. Dan ini kalau cerita balik cerita, kenapa Nabi itu tetap
Dia tahu ibu ora tahu maksiat. Mulai cilik mawon nak Ramadan gak gelem menyusu. Gara-gara hormat bulan Ramadan. Mulai kecil dilindungi itu. Tahu itu. Tapi kenapa Ije Abdul Nabi Yusuf sing tahu meh seling? Mergo meh itu bagian dari proses wali, Pak. Meh rasido nih. Ono tambane rasido, iki kena rasido batabai terus bayar mungkin. Meh rasido itu bagian dari proses napa? Wali. Meh ora rasido. Perbalane terus iki. Hampir dan tidak jadi itu bagian dari proses berat loh. Hampir nang ra jadi itu berat kan. Paham ya? Terus gelem. Jadi misalnya rasido kalau sing wedok melayu, ini ku rasido wali. Ora katile mergo sing wedok. Gak mlebu napa? Orang. Jadi meh dan mungkin semua segalanya siap. Terus napa? Orang. Ini kumpul, tahu sampai tahu ngalami instan jadi wali tenan. Terus tahu tahajud. Lho niku wonten hadise sok tenan, asal rasido, meh lho. Pokoke syaratnya apa? Rasido. Lah niku kula cerita tentang hadis sok tentang ceritane Nabi 3 pemuda Bani Israel sing kita jadi wali mau modal ape nyelingkuhi misanane wis meh. Ora napa? Itu berdasar ini akhofu mereka wajib pengiran orang berkata yang itu melayu betul paham ya ini perlu kolaborasikan karena sekarang itu banyak kebodohan masal di mana mensyaratkan wali itu harus ideal mulai kecil orangnya ideal juga seakan-akan orang yang pernah salah itu terus tidak bisa jadi wali itu salah besar Allah bisa angkat siapa saja meskipun punya masa lalu yang buruk karena itu tadi cerita-cerita Nabi sendiri kayak Adam itu punya zuriyah Nabi Muhammad justru setelah diusir penghulu. Toh musirin pangeran itu tetap fi rahmati. Jadi ku Nabi Adam pertama turun itu tenjedah. Hawa teng India. Wakilah diwalik teng jelas jedah dalam budi India. Terus kepanggil teng Jabal Rahmah. Mulane darani Jabal Rahmah mergo kenangan pertama Hawa kepanggil sinten. Saking suwene ra ketemu sama-sama merasa asing. Terus kenalan. Jenengan sinten? Kula Hawa, jenengan sinten? Kula Adam. Terus rangkul-rangkulan meneh. Diarani ta'arufa saling kenal. Disebut napa arufah napa kata kenal ulang. Kenal ulang disebut napa? Arufah. Berhubung iku cerita dua kasmaran Jabal Rahmah saiki nggo tawasul nak Rabi bin Kasil lho goblok dadi nasibe yo elek dadi silsilahe pancen seputar Adam dengan sinten Hawa jadi kasmaran meneh Kasil mriku tapi dua sejoli sing tobat ora dua sejoli sing akeh mesuk lha saiki digo contoh-contoh wong sing ora karu wae tuku ning Jabal Rahmah itu ora lalu kalau pas umroh boten munggah ditakoki Pak gak naik Pak, mereka tuh pengakal. Sebetulnya dalam semua hadis Sahih itu Nabi Patukoh itu tidak sampai naik Jabal Rahmah. Semua riwayat mengatakan indah Sahara, waktu-waktu yang gede-gede menabuh itu, tapi tidak sampai naik ke Jabal Rahmah. Karena Nabi dalam perilaku haji, ini musim haji ya kalau terangkan. Kalau mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai sekarang itu sinau bapak. Kalau itu gak ada tradisi. Kalau musim haji ya saya sinau berhaji. Semua kita, mulai kitab modern sampai kitab kuno, mulai dulu sudah berguru-guru kalau tak punya tradisi kalau musim haji itu belajar bab nomor. Kalau ngaji-ngaji mesti tampak tenggulo lah, kawasan gua ada tampak. Biasa tampak yang aneh-aneh. Nah, semua ngalim tampak ya lebih angel, nak orang awam juga aneh. Orang angel tapi tampak aneh nopo aneh. Bagus. Jadi nanti ngeloni toko negosiasi Masjid Haram itu singgirian gue nyandang dulu kemari juga. Masjid Haram itu orang toko mak singgirian tinggi nyandang nopo dulu. Aku kaji India senengannya ngeranggol itu. Nah kabel ngeranggol itu kan nopo juga. Ya nanti takok ngono. Iya, iya. Misal ngeranggol itu kono juga untuk 10 juta ngeranggol. Pokoknya orang apa-apa nak kau itu aneh-aneh. Kejadiannya nak orang kepegatan tapi rapi dengan itu munggah Jabal Rahmah. Iya, bukan itu
Iya, apa ada aneh-aneh, napa? Kalau terangaken nggih. Nabi niku ngendikan kudu ani mana dikasih. Caraku haji iku nur. Tapi dalam tarikh yang disepakati ulama, Nabi namun sempat haji tidak. Niku hajatul wada. Karena tahun 6, tahun 7 Hijriah niku lagi ke umrah Qadha. Tahun 8 niku Qadha, terus ya akhirnya tahun 9 niku wonten hajatul wada. Tahun ke-10 Kanjeng Nabi wafat teng Madinah. Dan itu pas teng haji wada niku ngono tenan. Kanjeng Nabi selalu menghindari perilaku yang rawan disangka wajib. Eling-eling yang rawan disangka wajib. Misalnya begini. Kefiahnya haji itu kan 3. Ini sudah tamattu, qiraan. Haji paling ideal ini ini haji bentuk sempurna. Kemudian setelah total baru umrah. Kedua, kefiahnya tamattu, yaitu umroh dulu selesai baru nopo. Ketika nakalan niku diropel, kiron mana nopo? Lah itu Nabi supaya 3 kefiah, kan tidak mungkin Nabi dalam haji 1 kali kemudian menelurkan 3 kefiah. Wong beliau yo awake mung sitok. Akhirnya apa? Ketika Nabi teng ngene Mina, niku wonten beberapa peristiwa. Misalnya sauda, kowe ku gendut nak mlaku lambat, wis kenafar mulai saiki. Akhirnya diterangno nak ngono awal nafar itu mulai iki, ora kudu ngenteni iki. Misalnya setelah wukuf di Arafah, asal wis masuk intisoful laili sudah boleh tawaf ifadah. Jadi min nisfil laili lailatan nahri. Sudah itu. Badan istilah ini wong kok Arafah wis oleh kembali Musdalifah. Itu, ambil ulama sih itu. Ternyata Nabi itu supaya 3-3-nya dipraktekno, ada orang yang disuruh. Misalnya Saudah kowe ngene, Aisyah kowe ngene. Sehingga ngendikane Aisyah ketika ngriwayatkan haji, faminna man ahalla bil haji wa minna man ahalla bil umrati tumal haji. Wa minna man ahalla jami'a. Ini disebut haji nawawi. Begitu juga menyangkut nafar awal, nafar tsani juga begitu. Begitu juga masalah tawaf ifadah. Niki penting kula aturaken. Nah, sing dikenang Aisyah itu tunggal. Niki menjadi peringatan. Kanjeng Nabi bareng sakit haji itu ketok suwun. Suatu saat Nabi ketok suwun, kita sering ya, sakit menguasai Mekah lagi. Ka'bah sudah bersih dari berhala-berhala, Nabi senang sekali. Saat ini pun Nabi mlebu Ka'bah. Mlebu Ka'bah dibaduli Bilal saat wonten tiyang membaduli Nabi. Walhasil Nabi sholat dakhilal Ka'bah, sholat di dalam apa? Ka'bah. Ketika Nabi keluar murung susah, bisa Nabi susah murung. Aisyah tanya, ya Rasulullah, ketika engkau berangkat kelihatan ceria. Tapi setelah keluar dari Ka'bah kok malah kelihatan buruk. Kanjeng Nabi dengan ngeluh, ini ben ngertos jadi peringatan. Ben wong sing mlebu Ka'bah ora sok nggih. Kanjeng Nabi ngeluh, niki saya punya sanadnya sahih. Semua ahli hadis sepakat, cara riwayatnya persis seperti yang saya katakan. Ya Aisyah, wajib tu anni lawat. Aku itu ngeluh. Cek seneng umpama aku ditetir mau ke tempat mlebu Ka'bah. Wajib Tuhan dilakukan, aku senang mau orang menuju Ka'bah. Kenapa ya Rasulullah? Saya takut ini dianggap perlu oleh umatku dan umatku menjadi repot gara-gara bersyarat masuk Ka'bah. Gara-gara hadisnya Aisyah ini menjadi legenda, menjadi hukum ilayahul kiamah. Nak syarat itu orang kudu mlebu Ka'bah. Mergo Nabi mlebu Ka'bah malah ngeluh. Umpama Aisyah gak jumpa gak ngumumno, mesti kuwi jaga rukun. Mergo kudu ani mana sikapun. Apa sing tak lakoni pas haji iku iso dadi rukun, iso dadi wajib. Berhubung Nabi bar mlebu Ka'bah terus di cancel direvisi. Aku seneng kok merasi do mlebu. Mergo kuwatir kok umatku nganggo wajib
terus memaksakan itu hebatnya. Mana kalau pesen gitu, nanti ulama-ulama, ojo geman ngakoni apa-apa berlebihan. Sing ulama lho, nanti ulama itu lakon apa sholat arba'in. Sing ulama itu harus nakal titik-titik pun ngandel dulu. Untuk menjaga yang sunat itu biar tidak menjadi wajib. Sing ulama lho, kalau balani malih, sing rasa ulama. Nah ulama itu rasa diri ulama, paham? Ini penting kalau aturakan. Coba sekarang haji itu menjadi sulit. Karena orang itu dicekoi antaranya rukun berwajib itu akan-akan sama-sama beban. Padahal haji itu kan gampang. Rukunnya itu hanya 5. Pasti malah mau 4. Ikhram. Ikhram saja, bukan minal mikot. Ikhram saja yang rukun. Ikhram. Wukuf di Arafah. Ya walau lagutan. Terus tawaf nopo ifah. Hanya tuan ifadah loh gitu. Wadah dan udum tidak termasuk rukun. Terus sa'i. Terus yang al-halqu wa taksir itu jenenge boten rukun tapi tahallul. Jenenge mun mulai napa? Tahallul. Niku sing rukun. Liyane niku wajib. Misale ihram minal miqat. Lah minal miqat iku wajib. Jadi misalnya orang kok cara miqatnya salah, iku iso yujbaru bid. Paham ya? Cuma uang kan di sawangane wajib kabeh. Wong lak diterangno. Nah, wong Medina sing beralih, nak kok iki pusing, sing ape haji pusing, meskipun pusingnya jamaah haji memang barokah bagi kabilan itu jelas. Ini memang itu masalah gitu. Sebetulnya itu gampang sekali. Wong yang rukun itu hanya ikhram saja. Lah yang minal mikot itu masalah wajib. Padahal yang haji rukun wajib dibedakno. Nak rukun mulai baru beda, enggak bisa ditawar. Nak wajib jadi baru beda. Jadi kemana nak orang awam haji rawan salah, betul satu setengah salah gampang. Bayar apa? Akhirnya banyak panglima urutan apa? Ada yang bisa juga. Mana dari baca pulau nanti kita Mekah. Kerja apa cepat juga. Jadi pangdam apa? Panitia dam. Ini bisa juga tenan. Modal jadi apa? Pangdam panglima apa? Ini perlu keluar orang. Jika Nabi itu hati-hati sekali. Nah sekarang menjadi polemik ulama seluruh dunia ini sudah mulai 2000-an. Itu masalah konkret. Ini keluar terang mungkin musim haji. Ketika musim haji ini Aisyah adalah haji itu harus tahallul. Tapi Aisyah tersiksa. Biasanya haji standarnya kan gini. Ketika haji itu gak sukses, harus tahallal lagi amalil umroh. Lain ini Aisyah. Terus dari kanjeng Nabi, ya wes, if'ali ma yaf'alul hajju, wa annaki la tatufi bilde. Ya wes ibadah haji apa lakoni, kaya wukuf ning Arafah kabeh. Cuma ora oleh itu, ora oleh tawaf apa? Bilde. Mergo wong haji ora oleh napa? Tawaf. Riyen kanjeng Nabi saged instruksi kabeh sahabat kon ngenteni. Rata-rata kan mau 6 dina to nggih. Rata-rata itu namung dinten. Sahabat ngenteni wangsul teng Madinah, ngenteni ngantos 6 dina. Dari jadwal semula mergo ngenteni Aisyah saged napa? Saged tawaf ngenteni suci. Lah sampeyan ulama-ulama seluruh dunia itu berpolemik sekarang banyak hajjah itu calon hajjah. Untuk menghindari datang bulan pas haji, minum obat jika ada jaminan pas musim haji kita langsung sempurna, ya termasuk ngapain apa? Toh. Lalu menjadi polemik ilmiah, bagaimana hukumnya pakai obat sing lingkitoil haid. Ulama seluruh dunia jawab tidak apa-apa. Sekarang masalah lagi, gimana nak wayai tawaf ifadah ternyata mau itu tenang. Saiki kuwi. Nak apa ngenteni telak klotere mulai. Terus ditinggal. Dan itu alhamdulillah. Ulama-ulama yang sekarang, dia termasuk ulama tenang. Ketika saya Muhammad Alawi, kata singarang Yana Tutorudin. Niku mulai akan bahkan Yana Tutorudin yang kalau dari saya itu sekitar 5 generasi dalam minggu. Jadi orang nanti ngalir ngaji. Gen polemik ini selesai. Paling tidak kita tahu lah kalau ini.
Tengi anak tenggini bab haji. Cara yang mungkin di kanan saya itu kan sekarang orang sekarang sekitar 1.300 pun 1.000 pinten. Bagi baru generasi kemarin. Misalnya sanad pulau Memon, Basuda, Bapak Ke, terus Bapak Masuk, Terman. Ini pun muridnya sekarangnya saya tadi bakal itu. Ini zaman itu pun ngendikan wal ahwat antukol lidal mar'ah rohya ar-rohya bisihati tawafil hati kubaila rohiyya. Sebaiknya orang-orang yang ditabir di era sekarang daripada ditinggal konco atau memaksakan tawaf senajan atau ma'al kurma, tapi dengan jaminan ada mutawi di masjid. Tentu ada jaminan bahwa yang sok tak larang sekolah jaminan gak juga berarti nopo masjid, tapi ma'al kurma. Dan di haji itu haram dan sah itu bisa ber. Nggih, tengene bab maksudnya sah tapi nopo sah tapi baru dan maksud kula ngeten lho, maksud kula nggih. Kadang perempuan-perempuan yang mau haji itu menjadi tidak pede atau menjadi tidak semangat haji takut ada rukun yang menjadi problemnya dia, Pak nggih. Karena takut haid di saat melakukan rukun itu, Pak nggih. Lalu seorang ulama harus berani menjelaskan biar ada solusi bagi perempuan sing napa haid. Ojo kok malah terus ditentang. Iku piye apa haid kok disahno to wae. Lah nek diwale wong kepen kaji kok probleme haid itu gawane banati Adam, kemudian dianggap nopo problem. Zaman itu Aisyah nggih mentakok kalian Rasul, ya Rasulullah, bagaimana kalau saya nanti haid? Jawab Kanjeng Nabi, ya Aisyah itu seon kata bahwa ala banati Adam. Haid itu terdiri banati Adam. Sehingga kalau ulama berani menjawab dan menjelaskan cara terbuka, biar masalahnya jelas, sehingga orang-orang yang haid atau yang berpotensi haid di saat haji itu punya solusinya. Apa intikal mazhab? Apa pakai obat tadi sehingga ada jaminan pas proses rukun keadaannya nopo? Gini kita santri-santri sudah membantu masyarakat haji. Pulau membantu sinau terus, tapi pulau dari haji. Di daerah kepengen mengaji Nabi haji wadah umur tidak lho. Jadi nak pulau alat kaji Nabi kajinya ngenteni umur tidak lho. Nak kepengen anut. Hakikatnya mergo ora kelar kaji, ora kepengen hal. Tapi kalau darahnya rakelar tembong ora percaya. Ya wis pokoke ada anu teman nanti duit sampean yo ngaji ora anut kulo. Wong sampean paham haji nak kaji langsung. Dan aku ora usah kaji paham dino-dino. Tapi ini jadi pelajaran. Begitu juga menyangkut fauron. Andai kan semua ulama tiap mampu langsung haji, nanti masyarakat ngira wajibnya haji itu fauron. Padahal kan banyak orang yang sebetulnya mampu tapi anaknya masih pendidikan atau punya ibu yang betul ngurusi bojo yang jidil. Sehingga ulama itu harus ada yang meskipun mampu haji nengko-engko ben dadi bukti nak wajib haji itu gak mau orang kalah. Tapi joko ana medhit iman duwe mboten guling-gilingan secara hukum. Nah ini kalau terangkan penting karena orang sekarang itu memaksa. Misalnya memaksa mengambil hajar aswad. Kaji Nabi ini ngoten. Sayyidina Umar wongnya dempal kuat. War ngambung hajar aswad menangan. Kalau kaji Nabi di sana, ya Umar innaka rajulun qawiyyun. Itu wong kuat. Nak ngono wong yo ora cuma ngambung. Wis pisantar ngambung coba lene. Wakil Sayyidina Umar semenjak itu aku nak haji setelah tahun ngambung hajar aswad. Kabeh belum jauh liwat teman. Berjamu Kanjeng. Gara-gara ngamuk Kanjeng Nabi Sayyidina Umar jadi hukum nak ngambung hajar aswad ora wajib. Jadi kamane Kanjeng Nabi pas musim haji ku gelem ra gelem kudu ngendikan terus. Ben antarane fi'lu ben ngendikanmu ben jelas. Misalnya Nabi tiap tawaf ngambung hajar aswad. Lha umpama Nabi ra ngendikan mesti dianggap syarat sae tawaf kudu ngambung hajar aswad. Niku dadi Nabi warane niku. Dekne tetep kudu nunjukno nak sunat, akhirnya ngambung. Tapi dekne kudu nunjukno nak ora wajib, kudu ngendikan nak ora wajib. Jadi Nabi mulai angel yo ora tenan. Sing enak wong Madura apa wong ndi sing bisnis ngambung berapa hari repot.
Wong di wae dene Mekah musim umroh. Pulau ini patu pulau ditawani $10, $10 itu ngambung napa? Wah, ora bang ngambung, ulama jadi ngambung ya Quran itu. Itu parah. Gugut sepuro kira. Ngambung Hajar Aswad kok napa? Baik, itu rahasia umum. Nah, kita kandani. Pak berarti ruwet mulai di pinggir Ka'bah mulai di ruwet di sing malah bujal. Saya kita terima adol mono enteng napa? Jadi Nabi itu harus selalu menjelaskan. Beliau melakukan sesuatu gunung Yunani itu sunat misalnya, atau wajib atau rukun. Tapi beliau harus menjelaskan. Jika beliau itu ngambung Hajar Aswad, tapi dukani Sayyidina Umar ketika memaksakan ngambung, napa? Itu perlu kolaborasi. Nah, betul-betul akhirnya kita mengira semua yang pernah dilakukan Nabi pasti wajib atau rukun, dan itu bahaya sekali. Karena nanti menjadi berat, menjadi apa? Berat. Coba sekarang sunatnya haji itu berapa? Mulai tawaf kudum, tawaf kudum di sholat no sunata rokaatayi tawaf. Jika ini mau ditambahin, lan sunat sholat kolpal makom Ibrahim. Wa yusantu dua idal mutajab wa indal hijri wa idal nil yamani posing kenapa? Ini dulu, ini sholat, ini rukun umpama Nabi gak ngendikan terus itu akan dikira itu wajib semua dan itu pasti sehingga termasuk peristiwa paling disaksikan orang banyak Nabi ini ngendikannya Aisyah sangat ceria tapi justru beliau tersiksa sausnya masuk Ka'bah beliau keluar ngendikan dengan Aisyah, ya Aisyah wajib tu'an nilam adhul aku itu senang ngomong mau kamu itu Ka'bah. Kenapa ya Rasulullah? Karena saya takut itu dikira bagian dari mana idul hajj. Ini hebat kan? Nah ini hukum-hukum macam itu hilang. Orang kusuk-kusuk senangnya mengambil itiba Rasulullah, itiba apa nih? Ketika terlalu berat bagi umat itu itiba apa? Sama tak cerita nih, Kanjeng Nabi lah saking Arafah, morong Musdalifah, morong Mina. Ini buat nanti sholat penuh, mesti dijamak, mesti nawang. Ini Sayyidina Umar ya bantah. Mereka jamak korsor itu bin nafsil Quran. Niku in khiftum ayyabtinakumul ladina nawang kafar. Kanjeng Nabi oleh korsor teng Quran itu kan in khiftum wa idza darakum niwan falita alaikum junakun kan antak suruh nasolah apa catatannya in khiftum ayyabtinakumul ladina nawang wong oleh ngosor jamaah sholat itu ketika takut serangan musuh. Padahal ketika haji wada ini pun boten enten serangan apa? Musuh. Ya Rasulullah ini kan sudah aman, kenapa tetap jamaah ngosor? Tapi Kanjeng Nabi itu iki dadi jamaah itu saka pengiran itu seneng dia ditompok. Nanti jadi nomor senengane ngosor jamaah. Dia tidak ditompok. Anak niku kula lah ora tahu salat penuh mumpung lunga. Tapi tetap mau orang kusuk-kusuk dari kalau gue sholat dua orang rakaat dari gak apa? Itu dari ulama-ulama. Ono wong kok rakuli ngotor harus dipaksa mau ngotor. Lu iling-iling kan nak Kanjeng Nabi mengkotor. So, kemudian nggak coba wong Islam nyarang, ngasar di jamak be maghrib. Kalau nggak pula balik ketemu rombongan ngasar di jamak be apa? Maghrib. Jadi bareng wis sampai subuh jalan terus wae dari di jamak ben apa? Di jamak tuh mata nopon. Lah ana pacar oleh dikotor tenan ya enak tenan, maghrib di setengah. Subuh tak rokah. Ya Nabi aneh-aneh wae, mungkin di jamak itu mau gugur tak paket biasa. Maghrib bisa. Padahal umatnya kepingin itu ya maghrib bisa subuh sitok kan jet loh. Jadi nak turu tangis tengah malam adus langsung kerja. Delala ra ono riwayat Kanjeng Nabi jamak napa? Subuh. Ya ora ono ulama sing akal darane oleh ya ora ono. Delala nganti sakniki. Paham? Artinya begini, niki kula balik malih. Kalau ulama-ulama masih biasa mengkosor maghrib dengan isya jamaah kosor.
dan dur dengan asar. Anak-anak kita meskipun tidak saling kita akan tahu nak jenenge jamaah mau dur asar dan maghrib isya. Tapi kalau nanti kita sudah tidak melakukan ini, nanti lama-lama itu mereka mau menduga-duga dan itu malah bahaya. Akhirnya ada sunatan mustahil. Ya tidak ada sunnah yang menjadi kenangan, yang menjadi legenda. Ini perlu aturakan. Kalau haji-haji saat itu memaksakan semua. Dungo Hijri Ismail, dungo mereka Nabi ngendikan tentang Umar, ya Umar, kamu boleh mencium hajar aswad atau kamu tidak menyakiti orang lain. Fala tu'ti wairo, kamu jangan menyakiti orang lain. Kalau tidak ya dari jauh. Asaro biyadihi. Ini perlu aturakan mungkin itu. Mampu hajar aswad itu kudu karo biat pengiran. Wong sing ngambung hajar aswad kemudian yang akhirat disungseni hajar aswad mlebu swarga. Ya pancen hajar aswad nyekseni sing ngambung mlebu swarga, tapi sing mbok jotos nyekseni kowe mlebu neraka. Padahal kowe ngambung jotos wong 5 ngambunge pisan, berarti sekti neraka 5, sekti swarga sing iso. Tapi ketika hajar aswad ben takoki, bela wong zalim wong saleh, mesti jawabe bela wong saleh. Ciri utama zalim apa? Jotos wong mesti jawabane apa? Padahal mau ngambungi hajar aswad liwat napa? Ya, ini perlu aturakan. Jadi Nabi piyambak zaman Sugeng ngendikan khudu anni mana jika itu ngendikannya diulang-ulang karena takut ada yang dilakukan Nabi nanti takut dia kepakem. Akhirnya Nabi menyuruh orang lain yang tidak seperti Nabi, tapi yuk diamrin Nabi. Ada misalnya sanging Arafah disunatno nginep ning Arafah, nginep ora kudu suwengi. Pikiran uang mesti sunyi. Jadi nak mulai tanggal 5 Arafah ngantos Lailatan Maghrib. Ono sahabat jadi kongkon, wis hilang berangkat ning Musdalifah. Jika jadi hukum nginep ning Arafah ora kudu jamiul lail, cukuplah hutang. Akhirnya jadi hukum cukup lah hutang. Lha umpama Nabi ora ngusir wong-wong, ayo ado berangkat, mesti jadi hukum nginep ning Arafah kudu suwengi, mergo nginep Nabi sak sahabate yo. Itu hebatnya Rasulullah. Jadi malam itu juga banyak sudah diubrai. Ayo orang cepat yang Musdalifah. Ya orang yang ngomong Musdalifah, orang yang terus orang Mekah. Itu macam-macam. Ini perlu aturakan biar jelas. Jadi selama ini banyak buku-buku yang beredar haji Rasulullah. Terus mengira bahwa semua yang dilakukan Nabi itu kemudian menjadi rukun dalam haji. Yang nggak diketahui adalah Nabi itu melakukan satu dari pilihan-pilihan haji, tapi menyuruh orang lain mempraktekkan yang lain. Sehingga varian atau aneka kefiah dalam haji tetap banyak. Akhirnya dikenangi oleh ulama, wonten haji ifrad, wonten haji tamattu, wonten haji nopo. Sehingga dan itu menjadi hukum yang disepakati ulama seluruh dunia. Padahal tentu Nabi yang haji sekali, tentu kan nggak bisa mempraktekkan tiga. Paham ya? Terus nama buku-buku yang haji Nabi, niru haji Nabi itu provokatif nih. Lawangannya Islami tapi apa? Karena nanti orang itu dipaksa untuk memaksakan satu nopo kayak iya. Paham ya? Kalau bulan balik itu mesti lebih bahaya betul. Kalau sampai yang tidak wajib dianggap wajib itu nanti orang maksa naik di Jabal Rahmah mereka niru Nabi Adam begitu. Dari orang tuku, yang orang tuku menggunakan semen, zaman Nabi Adam orang semen. Orang paham. Tuku ini Nabi Adam di sini ketemu tukunya gawe nggak apa. Aku semen, orang cetek gua. Masa Nabi Adam orang duduk, orang cetek, orang saya kira mana? Karena Nabi Adam kok nyekeli tukunya ben Nabi Adam di sini, kira-kira. Gitu. Nabi Adam berarti orang marah nih kalau tuku ini betul. Paham ini kalau terus terus niku kan istaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Yusufu a'rid an hadza wastaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Studio Salam macam itu.
Fala masamet mongosmasane krungu sapa Zulaikha bimakrihinna kelawan oleh nyalahno Nisaul Madinah utawi oleh ngrasani Nisaul Madinah. Ribatihinna tegese kunjingane Nisaul Madinah lah maring Zulaikha. Arsalat mongkon sapa Zulaikha ilaihinna maring Nisaul Madinah. Wa atadat lan nyediakno sapa Zulaikha, adat tegese nyediakno sapa Zulaikha lahunna maring Nisaul Madinah. Niswatin fil Madinah. Mutakaan ing siji makanan, to aman tegese pakanan. Yuk tau kang den putus sapa to am bisikine klan beso lil itika krana lungguh santai ing dalu nalikane to. Bahwa tetu am ba alutru iku buah apel. Wa atatan maringi sapa Zulaikha atot tegese maringi sapa Zulaikha kula wakidate ing saben-saben siji minuna sanging nisa. Sikinan ing siji beso. Wa qala lan ngucap sapa Zulaikha iki pamaring supukus alaihinna. Fokus metio siro alaihinna ing atase nisa. Kala maro aina mongko semangsane ningali sapa nisa ku ing Yusuf. Akbarna mongko kaget maca takbir sapa nisa ku ing Yusuf. Azamna tegese nganggep heboh sapa nisa ku ing Yusuf. Waktu nalan padha mutus sapa nisa aidiauna ing tangan-tangane nisa. Bisa kagen lan pira-pira besok. Lam yasurna orang rasa sapa nisa bil alami klan loro. Lisu uli qalbihinna krana sibuke atine nisa bi Yusuf lan Yusuf. Waktu nalang ucap sopan nisa hasyalillah tuh mau suci Allah dan dia kali bersihna lagu maring Allah mahada orang nota ini Yusuf iku basaran iku manusia in hada orang nota Yusuf iku ilama lagung karim kecuali malaikat sing ganteng lima krono perkara hawa kang mengkopo maru Yusuf minal hasani sanging kegantengan utawa minal husni sanging kegantengan ala dirupane husni hasan ini jem sifat mustabiat nah husni masdari layak kuno kang orang apa lagi adat dan jadi adat finna sama ing dalam manusia utawa ing dalam habitat al-basari ya tikang suksa manusia fisohihi tetap di dalam kitab sokai anak usak dan Yusuf yakin paling Yusuf satro khasane ing separo ning ganteng jadi misal dunia gantengnya separo kita Yusuf separo dibagi unta salah tenang separo dibagi unta kalau sekitar dirung pesek rambut keriting semacam payah, munera rosok, bar. Qalat matur sapa Imro'atul Aziz Zulaikha, lama ro'at mangsane ngerti sapa Zulaikha mak ing perkara kala kang tumiba kumabina lan nisbah pada dikuna mengko temongkon-mengkon kabeh bahaya ruba. Iki perkara ala dirupane perkara lumtunani kang nyalahno sira kabeh ing gedhe ing dalem lali. Fi hubbi ing dalem senenge ikilah. Lagi, libayanun di udriya mari udure sinten Zulaikha. Walau patrawat ulang teman-teman ngeriku sopa Yusuf anak diri sangi awak diri Yusuf pas tak soma mengkomok sopa Yusuf intana asli semua sopa Yusuf walau ilam yang kalna likan orang lakori sopa Yusuf main perkara amru kang perintah yang tunggu Yusuf di iklan mah lain dana naiknya bakal den penjara sopa Yusuf walau aku naiknya orang sopa Yusuf bina solirin setengah sayang sing ino kafe ayu dalilina bisik ino kafe pakul nama mengucap sopa niswa lagu maring Yusuf atik maulataka atik nurut sira maulataka ing bendara wadah sira ya ini kalau cerita itu terus Nabi Yusuf nabi tenan dua orang wong wedok-wedok kan wingi kan ngenyek Zulaikha piye wong wayune ngono kok doyan budak kok bayangane budak yo kriting wireng welek Zulaikha doyan gak trimo dadi dirasani doyan apa budak akhirnya wong wedok sing tengah gaya sing manja-manja dindangi kuwabe jika makanan sing butuh dikupas dengan pisau bareng roh Yusuf wapat tokna napa jelas dari Zulaikha kowe kesemsem roh pisan aku kumpul gede begini akhirnya gini wae sing terus mawar dirasan-rasanan lho Zulaikha nek aku rasan iki gendenan wong padha wah Nabi Yusuf krungu langsung meriang mate Nabi bisa dene bigo akhirnya Nabi Yusuf itu mau Gusti nak ngono tok dipen ya. Jadi penjara ya politik ini kula terangno. Politik mulai dhisik kuno. Nak Yusuf sido di penjara sing untung Zulaikha secara politik. Mergo wau kan pun diceritakan dari Zulaikha pondok sing lanang. Wong sing kepengin nyelingkuhi bojo niku apike ra yo di penjara. Sehingga ketika Yusuf di penjara membuktikan nak Yusuf sing salah. Mergo dihukum mesti sing tapi Yusuf senang. Dene dihukum secara zalim tapi senang dene wong saleh. Sing penting ora dadi iki guru kanggo setengah-setengah. Jadi iku hebat Nabi itu.
Diuleh kok ya untung mergo sing dihukum berarti salah. Secara politik dianggap apa? Salah. Yusuf ya untung Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Timbang kula dadi pemuas nafsu setengah bayar kon gendenan. Atau dipen ya. Kitfir sebagai raja, sebagai menteri ya untung. Kesane keluargane suci. Sing nakal budak. Dari wong sirrun min asrorillah. Nggih niku termasuk sirrun min asrorillah. Lalu penjara niku akhirnya kepanggil kalian dua pemuda sing manggil datuk awal cerita Yusuf dadi raja. Kalau kalian malin. Wong adil di penjara ini ada dua sisi. Sisi pertama boleh keuntung karena bisa mengesankan secara politik bahwa Yusuf yang salah. Bukti ini dihukum Yusuf sebagai wong soleh senang. Mergo dengan di penjara, ini artinya sebagai pemuas nafsu. Orang itu jadi gigu. Lah lewat penjara niki ternyata wonten dua pemuda sing mantan pelayane raja. Mulane iki kula terangaken, Kitfir itu hanya menteri. Mungkin sing raja tuan raja ini jenenge Royan bin Mus'ab. Niku nanti sing akhirnya ngakoni Yusuf ngangkat dadi raja. Terus niki Yusuf niku sangka dicoba digedhingi dulure dibuak teng sumur. Lepas contoh itu coba setengah bayar urusan seks. Lho lagi ambekan dicoba dipenjara. Di sini disebut a'dhamun nasi balaan al-anbiya summal ulama summal ladina yalunahum summal ladina napa. Jadi wong paling diuji secara ekstrim itu pasti para napa. Jadi penjenengan tidak salah paham. Jadi meskipun Abdul Qadir itu ideal karena tidak pernah mati ya Abu Yazid Al-Bustami, tapi kedekatannya tetap dekat Nabi. Karena Nabi dikorbankan sebagai person dan menjadi bacaan panduan ilayawil. Bisa mana yang ngeten cara kasaran. Umpama Nabi kabeh kaya Abdul Qadir, misalnya Abdul Qadir Nabi misalnya. Abdul Qadir misalnya Nabi. Abu Yazid Al-Bustami Nabi. Itu manusia tandungnya repotnya. Dasarnya itu diwong soleh mulai milik poso. Orang tahu rasulat, orang tahu raposo. Mandi maka kudus. Jadi dari syarat diwong soleh dia repotnya. Berhubung Nabi ini, Nabi Yusuf, Nabi Adam tahu salah, tahu keliru. Soalnya kita jadi diwong soleh kan video. Mana wong biasa Nabi tahu apa? Keliru. Ini pentingnya sehingga kejadian yang dialami sinten Nabi Yusuf itu tetap menjadi panduan spiritual, spirit, semangat kan yang bangkit dari keterpurukan. Begitu juga Nabi Adam. Kesalahan Nabi Adam juga jadi contoh kebangkitan dari keterpurukan. Karena saya sama Nabi Muhammad itu ini kalau nyontono beberapa ahkam fikih saja yang tidak sensitif. Yang masalah ahkam nomor fikih. Nabi nanti sholat dulu kali rokaat. Ya namun kali rokaat terus salam, langsung. Sahabat yang nakal-nakal semua. Wah, tetap kira sama sore dulu patang rokaat kesuwen ini. Neng omah, bukan pas lungo. Sahabat yang nakal-nakal ya pikirannya wah ini masuk dulu patang rokaat. Saya kira ubah jadi nopo. Orang lungo, menengahi cocok mereka nopo. Bareng Nabi badai kundur, kon badai untuk pintu masjid. Diujakan, itu sahabat itu untuk kotor, untuk rapati di topan. Ya terus lagi sahabat tapi orang papan atas. Ya Rasulullah, aku siwati sholat amnan kita. Ini sholat model kotor, nopo panjang dengan lali. Mau panjang sholat dulu, saat ini model tamu kali nopo rokaat. Wah, kanjeng Nabi putar balik, dia tanya. Ahad pun makola wujudnya. Apa betul yang dikatakan Julius? Jadi Abu Bakar yang dengar-dengar sahabat papan atas. Iya ya Rasulullah. Nabi takbir malik. Mau nambahin rokaat. Nanti pakai-pakai pusing tenang. Nabi omongannya bolak-balik takut bareng bantah-bantahan. Terus Nabi jauh. Ma'anali ansa walakin unat sali asuna. Kalau apalah ini berarti. Aku itu tahu lali, tapi diparingi lali asuna. Ma'ana ansa walakin unat sali asuna.
hakikatnya aku nabi ra tau lali, tapi diparingi lali dan jadi sunnah. Nah ngono wong lali salat 2 rakaat iku gak usah baleni kok pertama, cukup nambahi. Begitu juga kodok subuh ora elek, salat subuh badal tulisan tidak elek, tapi nabi tahu kodok. Jadi barang turu jam 3 kewaya perang ya Bilal ikhlas lan awal itu sing jaga yang ora kali subuh ada dalam ya Rasulullah barang jaga Bilal itu ketua wangi-wangi pun digugat terngenge mergo panas. Jadi nabi tahu kodok mulane santri akeh sing kodok ya nabi deh. Tapi bisa tidak ada nabi. Lho niki tenan ben sampean ngerti bahwa tidak ideal itu juga terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti nanggo. Ya pun, tetapi ya sudah Bilal. Saya ini gue ya azan di komat Rasulullah. Mulai dari hukum fikih senat tetap bodoh, tetap di azan, ya tetap nopo komat. Jadi nabi ini berapa ya? Malah yang lucu itu nabi nanti badeng imami, untuk imaman balik, dan balik itu balik dalam keadaan basah. Ya nabi kita tenang mawar keterangan. Aku mau junub berkumpul bojoku, lalu yo ngadus pengimam gue, melane balik adus lagi pengimami. Akhirnya jadi hukum, nah ono wong berjima wajib adus. Lah cara nabi menengae malah brusak ora ono hukum. Lho kowe ora rasa iki nek wong jima iku wajib adus. Iku ngorbano nabi lali terus tampil di depan umum nak adus. Lho cara nabi ranrang nang depan adus jaga adus biasa lho. Paham ya? Jaga adus napa? Jadi semua hal-hal yang kita jorok dibakar sekali pun itu kabeh nabi tahu ngalami dan jadi sunnah ma kuntu anta walakin unakta liatunna. Begitu juga kasus yang dialami Fatimah, Aisyah. Begitu ada ideal-ideal gitu. Walakin anta nopo liatun ya. Terus malih wonten peristiwa hukum malih misalnya kasus tenggene bab haji. Wonten tiyang ya Rasulullah kula balang jumroh sederenge keblaan ahlika jenenge kula khalqu. Iki tok muni ya Rasulullah kula khalqu sederenge barang jumroh. Dibolak-balik sampai ada 3 pertanyaan dibolak-balik dari kanjeng Nabi ifal walahar terus rapopo ifal walahar. Fama su'ila min syai'in kuddima wala ukira illa qala ifal walahar. Sehingga tentang haji sing wajib tertentu namung ihram niku kudu luwih dhisik. Terus mau udhil arkan kados syukur kudu luwih dhisik. Niku liyane niku wonten masalah sing iso selang-seling kados masalah sa'i kaliyan wajib atau masalah romyu kaliyan hal ku iso selang-seling. Niki perlu kula aturaken mergo sakniki niku tren ittiba Rasulullah persis Rasulullah. Rasulullah itu mau persis, niku tetap nyuruh sahabat supaya ada varian cara lain untuk ibadah. Ini wow, kuncinya tunggal. Haji itu dengan 3 kali eleng-eleng ifrad, tamattu, qiran. Padahal kanjeng Nabi namun haji sepindah. Artinya harus ada sahabat lewat panduan Nabi sing kon praktekno tamattu atau sing kon praktekno napa? Qiran. Nah, Nabi Mbak hanya bisa mempraktekkan satu, karena Nabi orangnya satu. Ini ku wonten sing kan praktekno tamattu, wonten sing praktekno napa? Qiran dan sebagainya dan sebagainya. Begitu juga carane tawaf. Kados Pak Aisyah ngalami pas wayahe tawaf napa? Wonten sing ngalami nafar awal kados Dubaah binti Zubair, wonten sing ngalami. Jadi sekarang orang kan memaksakan sidik-sidik ini Rasulullah persis Rasulullah biasa itu punya beberapa kain. Dan apa ini Rasulullah persis apa kayak penjajal sholat zuhur lari jarak. Mosok lali itu apa? Ya. Lah nek kira tahu lali berarti ra persis Rasulullah tahu lali, tahu bantah-bantahan bareng. Paham ya? Jadi Rasulullah nanti lali sholat zuhur, nanti kau tersukur. Sehingga jadi sunnah nak kodok carane ini, ya nak kodok carane. Begitu juga nak sholat nomor zuhur misalnya lupa 2 rakaat itu cara meneruskannya tinggal fakabaro wabana alamatullah berarti namun ditambahin apa?
Jadi ini kalau bulan ini jangan mudah tergiur. Ukuran persis Rasulullah. Maka Rasulullah yang zaman Sugeng untuk hal-hal yang tidak rukun, tidak wajib itu selalu punya beberapa kain. Zaman tak cerita nih, sholat masalah kiblat. Niku tabrak-tabrakan sahabat. Maka sing sakniki teng Madinah kan wonten jenenge masjid nomor kiblat. Kanjeng Nabi sholat seorang rakaat. Untuk khitab kon madhep Ka'bah. Sedurunge madhep Baitul Maqdis. Jadi kalau tani kiri kongkos sholat madhep ngetan, dikon madhep murah. Ya muter. Mergo imam itu mesti sing artine pol wetan kudu dadi pol. Jadi kanjeng Nabi yo tabrak-tabrakan lho napa? Sahabat. Dan itu menjadi sunnah sekarang. Nah, kalau dia pakai sing fanatik, tapi melakukannya sudah langsung. Kok nak pengen langsung enggak tahu. Makanya nak dia pakai sing fanatik nak mau deklaren. Deklaren sing mari kata nak mutawaliyat, arah mutawaliyat ora napa? Ora napa? Ora. Ana ulama sing duwe lingan. Iku maksudnya nak limat diwiri maslahat salat, nak limat sati salat sebulan terlah gak tahu. Itu menjadi polemik ilmiah. Nah sekarang nyatanya semua seluruh dunia mempraktekkan itu. Melakukan itu merujuk niku. Misalnya ada burjah di depannya kosong, di belakangnya maju. Dan anak musola tak meter, namun tatang meter persegi, 15 meter. Lah anak yang kabeh, misalnya ngarep orang kosong terus maju terus tak podo karo mlaku 1 kilo. Gitu gitu. Terus mau hukumi melaku telung jangkan batal. Itu rasanya mau telung jangkan. Nak nuruti melaku terus tengah bar. Sumarbar maju meneh marbar. Maju meneh. Sehingga semua yang pernah dilakukan Nabi menyangkut muter teng kiblat. Terus beberapa peristiwa yang dialami Nabi meskipun itu tidak ideal, gambaran tidak ideal. Niku jadi sunatan mutlak. Ya, jadi sunatan apa? Mutlak. Termasuk ngantos sak mangke orang-orang melakukan hadiah saat lupa. Ini perlu aturakan bolak-balik. Mesti saat ini koyo orang itu lagi rindu terhadap persis Nabi. Kalau sampai persis Nabi, sama tak cerita nih. Nabi haji tahun 7 ini muksor. Nggih, haji napa? Muksor. Terus tahalala diamalin umroh. Nggih, tahalala diamalin umroh. Syarat haji yang batal, meskipun batal karena muksor, niku tahallulin tetap kudu nglakoni akmalil umroh dan wajib qada. Berarti sampean apa pengen persis Nabi haji gak sido, hajinya gak sido, mau sampai 4 kali, ya. Akhirnya Nabi namung ngalami umroh 4 kali. Mergo akhirnya wong kafir tetep ora oleh haji. Padahal syarat haji ra sido, tahallule kudu nglakoni amalil umroh. Geleng-geleng nak haji ra sido, niku tahallule nglampahi amalil umroh. Umroh namung ihram, tawaf, sa'i, sudah. Nggih kemarin tawaf, nawa ihram, terus apa? Tawaf, sa'i, tahallul sudah. Jadi bedanya haji ke umroh niku teng masalah hukum nawa ya Allah. Hukum dong. Nah, tapi wong awam kan grogi. Dari haji orang balang jumroh barang. Nak wong alim niku wajib boten rukun. Kok nek wajib ku enteng. Misalnya keliru-keliru sakit bayar napa? Ini perlu saya terangkan, ukuran itu kerinduan yang menjadi bodoh karena memaksakan persis. Dan itu takut saya malah menjadi problem, ya, menjadi problem ijabu malam yajib yang nggak wajib dianggap nomor. Ini kalau buatan ngendikan, sama seperti andikan semua orang itu kayak Abdul Qadir untuk jadi orang soleh itu mulai cilik soleh atau dosa. Dan itu syarat saya husnul khotimah. Repot mutak dunia apa? Dulu mana cerita Nabi Adam keliru, Nabi Yusuf keliru, orang Nabi Sirotulirah keliru, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Soalnya jadi orang soleh kan enak atau nyaman. Bahkan Nabi itu setengah keliru, paham ya? Terus itu kalau cerita Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, itu benar pelajaran bahwa semua Nabi itu bahkan dikorbankan. Bahkan kadang untuk hal-hal yang tidak ideal. Ini bulan dari termasuk Nabi Yusuf tahu kegoda sinten
Kala matur sapa Yusuf Rabbi do pengiran ingsun ati jinute penjara iku ahab dulu eka senengi leya maring ingsun. Mimma dibanding perkara yang kang aja-aja sapa pira-pira wedok ingsun ilahi maring mak. Rupane wau selingkuh lho. Kula seneng di penjara timbang nuruti wong wedok-wedok ngajak selingkuh. Wa ila lamun ora tasib mongko nggora panjenengan anisange ingsun kae dalem ing rekod dayane nisa. Nah kula nuruti asbu mongko dadi condong ingsun. Manane amil tegese condong sapa ingsun utawa ilaihin maring nisa. Lah nek kula condong akhire demenan, akhire nyenengi tengah baya-baya wae aku lan dadi sapa ingsun asir tegese dadi sapa ingsun minal jahilin setengah saking sing bodho kabeh. Ayo mudrifina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Wal qadune tujuan didari kaklan mongkon-mongkon dawuh doa. Palidari kamu krana iki kala dawuh sapa taala fastajaba. Mongko nyembadani lalu maring Yusuf sapa Rabbu pengiran Yusuf juga aku indungan Yusuf. Patoro pamongko ninggokno sapa wa anu sange Yusuf kedahuna ing rekodane nisa. Yusuf diselametno saka rekodane wong wedok-wedok sing ngajak selingkuh. Lah oleh nyelametno apa dicoba meneh niku lewat menjah. Subhanallah. Inna ta'ala Allah wa ya Allah asami. Lah jenengan dicoba diselametno saka selingkuh kan dilewatno peke ora kelar tuku paham ya. Dadi iku luwih murah. Nabi Yusuf diselametno saka zina lewat dipen ya sampean lewat ke wong wedok ora sing dulan alhamdulillah wis pikir elek terangno sing minat lha iku ya kudu syukuri iku bagian dari proses penyelamatan dari napa tapi rapati gajarane rapati akeh sing akeh tenan kelar zina tapi gak didowo. Inna usatamni Allah wa ya Allah wa asami udah tinggi sangat di kali maring jauh ala alim ingkang terso bisiru lawan